Dwi yma yn siop Sioned, yn Llanrwst, hefo Sioned. Mae'r siop ma'n lyflu, Sioned, mae'n gymaint o stwff hyfryd yma. Nid i ddeithio chydig o'r hanes? Ie, nes i ddechrau'r siop ma tar ryw 7 mlynedd a hanner yn dol, a wedyn dwi'n just mynd o gwmpas a ffeindio pethau bach neis, neu mae bobl yn dod ato fi'n deud, dwi'n cynhyrchu fo'n ti eisiau werthu fo. A mae yna drosora yma, does? Mae rhywun yn gallu ffio gwmpas a jyst gweld pethau hyfryd. Da ni yma'n siarad annog bobl i siopa yn lleol dros y Nadolig, achos bod yna siopa gwych fatha hwn yn cymunedau ni. Be ti'n meddwl, be sa chdi wrth dy fodd yn gael y presenolig o'r siop yma? Be di meddwl sa dy hoff beth di? Dwi'n meddwl, sy'n ni'n pigo addurn tebyg rai sy'n ar y goedan yma, a dwi'n meddwl yr hetia defaid lliwgar. Dwi'n meddwl dyna sy'n ni'n offi gael. Mae hynna'n Wedi byth wrong o het. Na, neu. Pan mae mor oer a mae hi heddiw yma, mae'r het yna'n rili deniadol a maen nhw'n hynod ddel. So mae bob lwc i chi ar gyfer Nadolig, gobeithio fydd hi'n brysur iawn yma, a ie, Dolig llawen i chdi. Dolig llawn i chi da. Diolch fawr.